Makasami malinggih. Langkung Tatkala nénten upakara malinggih tunggal punika kabaos. Mangda sakalangkung pang prasida sah malinggih pinaka Betara Lingga Dewata Lawang. Nika piwekas ucap. Sugra titiang Ratu, sané dahat suciang titiang Ida Maraga Siwa utawi Buddha. Pamuput pinaka yajamana Bhagawanta Puri kabaos. Manut ring kejagaan kanti. Oh. Iya. Apa déné kemongeng si Jaja uli, jaja kina. Sacok, sacok. Halo, itu cinguré. Jaja uli, jaja kina. Apa orang beli? Halo, halo, gitu. Halo. Ya, ya, stunalo kéwala ada. Artiné kéné. Ada artiné kéné. Ada lumrah kéné. Wah, ya lumrah kéwala nak nglaksanayang kéwala. Iya, kéwala né. Anjing gending, eh. Ah, jaja uli, jaja kina. Jaja uli, jaja kina. Satu. Satu, satu. Jaja. Jaja. Kéngkén de cara. Wah, ada artin. Yé, konyang ada artin. Sakali yén iraga mayadnya. Ya. Aduh, ané madan-madan pecaruan. Ada tak kali. Dasar iraga mayadnya. Tergantung ada carué. Oh, artiné pendukung carué. Oh, gedé yadnya, sinah gedé. Masih pecaruan. Oh, ini gedé yadnya, gedé pecaruan. Oh, waluya kadi batis. Yén di Prabu ya gedé, batis kan harus imbang. Artiné di dhuwur sirah, artiné gedé, batis gedé. Gedé masih. Yén cenik, yén cenik sing ngawak pejalan kéné. Oh, imbang. Oh. Kéto dasa. Sangkal yén iraga mayadnya to, apa gunané anu mayadnya macaruan? Aduh, yang sekarang buta kala. Ada jani tatkala kapuput kéné Ida Belanda. Oh. Apa jani mataur? Benar. Oh. Persis karo beli lantas. Hei, baru melayadnya gedé, jak meli ya bensin. Ulah aluh kan? Ulah aluh. Nyanan di ada kuluk pang aluh. Pang cerita jet kuluk pang nyak ya melaib. Sing dadi petak. Benar, macaru waé kan kuluk pang kuluk lain. Yé, nak konyang ada bebanten kan pang sing ganggu ada kuburan. Sarwa satu to nak konyang ada penyupat. Nah, beli matakon jani. Nyén kuluk ada sing déwané. Yé, yén kuluk nak ada déwa. Yén kan nak kuluk biasa nepuk déwan kuluk. Wah, jadi nepuk biasa di ngomong déwan kuluk. Biasa. Setiap hari. Oh, kuluk ada déwané. Ada. Biasa tak ngomong. Ada. Nah, beli matakon pasti beli kalau nyén déwan kuluk. Déwan kuluk. Oh. Beli pun kawan déwan kuluk. Nyén para pesen déwan kuluk. Wani kan déwan kuluk kan? Beli sing tawang, beli mula wani. Yén adan déwan kuluk kan sang karo méo. Coba beli tawang. Bukan sang karo méo déwan. Oh, saya tepuk tangan déwan. Agoban. Agoban saya. Ajak ngomong biasa. Ajak ngomong biasa. Ajak ngopi bareng. Wéh, mantap. Yé, mau biasa hebat. Nah, mesin mirip-mirip caranya. Mirip nih. Oh. Goban déwan cicing. Déwan cicing. Kéné goban. Udah aluh nih, aluh tuh. Aduh. Luir kadi Surya Chandra. Rasana pikiran sampun Ratu becik pamargi. Energik, Prana. Oké, to kanyanan Ida agén tangan, Ida. Oké, né ngerti sekarang. Ija nak mayadnya. Oh, niki bentuk titiang nénten lali. Lali titiang ngatur niki nénten yadnya mangkin, titiang nangun karya tu. Bener ini ada yadnya. Oh, patut. Salah yén bapa Google Map mai apa? Oh, wacén. Akéh nu pelungahné mangkin. Asal pun akéh pelungahné. Mesti. Oh, artiné ica, artiné punika ciri tu. Oh, yang gedé, ciri. Gedé, yang gedé lunga kenapi? Hah? Kenapi ica yang gedé? Gedé. Nggih tu. Lungané. Nggih tu. Oh, irit, masa kaya ica irit. Tengah tu. Oh, kénten tu. Tengah lungané tu. Oh, keledar gedé pedaging. Gedé. Oh, nya akéh. Pada kalunga dé, kring, kena telepon. Nggih tu. Batal tu. Nggih. Kéné bojo. Oh, minta tukang batal, bro. Oh. Yén asal lima, lima lén bin kedék. Punapi yang lima, lima, wai. Ha, ha, ha. Rahayu. Oh, rahayu, berarti kok. Tangkalan liu nama baki nunas ica. Ica né madan kedék. Ica kedék. Oh. Oh. Kénkén carané raga nunas kedék, penyak pekedék, pekenyum ajak konyang. Betul. Ulian kedék nambah ané madan umur. Wah, tambah ica presida, umur nambah. Umur nambah, cara bapa itu makelo idup né. Iya, iya. Yén kedék amenit. 1 menit, ica tu. Nambah umur aminggu. Nangun karya. Inggih, titiang wantah ngiring ring puri kawéntenan malinggih tunggal. Oh. Titiang kutus, titiang. Inggih, Ida Dané sinareng sami. Pastikayang titiang, piranti-piranti pamuspan duéné sampun cakep makasami puniki. Durus. Sampun muspa. Ulungan kayun duéné jagi ayak ambil sekar kepitan sat-sat angkat kayun kal kerau. Raris hukum. Sedang melah, nih. Kejap, Bapak, gitu. Mangkin titiang pinaka yang di kerau. Hah? Inggih, durus. Sing ada pedanda kerau. Ye, samapan suba nunggal, kan, Ida Meraka Siwa kerau, jadi sing kewah. Ye, orang ngetes. Pada dini prasida ring jaba kan bos kerau punika tu. Hah? Prasida ring jaba manggih titiang kan kerau punika sareng pedanda istri tu. Betul. Sané mangkin, pamuspan duéné. Oke, tentu. Oh, kadung tu berada di bumi kan. Katur ring Ida Betara Surya. Nah, betul. Jangan ada nak nyuting viral, tetap. Viral, ini masalah, Bapak. Bapak mejuk kan masalah. Ané-ané Bapak tadi, anu, yadnya kan, anu, apa dan hitung, ah. Oh, kénten tu. Oh. Begitu, Bapak, pancening dan tangkil ke griya, ada nangun yadnya. Wénten titiang nangun yadnya, kalau dia kumpul, gitu. Oh. Yén indik bebanten juga. Sampun siaga. Oh, siaga. Para santri sampun, pangayah-pangayah, para pajak bakta sampun. Presida, sida labda karya ikandang yadnya, mangguhaken kerja raharja saisin jagat. Betul, sida atur nglaraken atur punika puja ratu. Benar. Enten ras niki para pajak, para bakta. Benar, Ida Sang Pitara, Panadi, Dewa Pitara. Pemuspan selanturnya. Raga, jadi patut dari manusia, kalah-kalah, kita yang yadnya. Nah, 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 nah. Jadi, itu Bapak kebiasaan. Iya. Buat tua-tua oyong, buat jumah kan, Kak? Hah? Buat tua kéné oyong, Bang. Cucu ngayah main kéné. Oh, iya, iya, nak tua sing dadi ngatur ngayah. Adék bayu suba nuk kanggoang jumah cucu empu. Awalé tua cucu harus empu. Bener. Adéné pangéngal bangkok. Sing ada bangkok, pangéngal. Nah, siap pamalu dah. Aduh. Asal ningeh munyin kukul. Oh, nyén ningeh, Kak, munyin kukul. Asal ningeh munyin kukul. Kéngkén munyin asal ningeh munyin kukul, ya? Pesu buka ke banjar. Oh, asal maklentung kukul, siaga pesu ke banjar. Enggak. Oh, apa mau itu, Kak? Nyén nawang ngedung-ngedung nasi. Itu mah sing nasi. Dadi sing gedung ngomong maman-maman. Oh, sing dadi. Yén nak tua to beneh. Ada ngajar. Oh, sing dadi Pak Nawang sing gitu. Beneh, lajah ke lagu ngelaos. Oh, atiné aluh-aluh ngéné. Ané aluh-aluh. Oh, atiné apa tua bayu mesti. Bener. Ujang mak kaya aluh-aluh ke tagitane. Yén gaé nak tua aluh-aluh to ngilit saté. Oh, ngilit saté. Oh. Aluh. Oh. Nyicip penglawar. Oh, nyicip penglawar, aluh. Gitu gaé nak tua to. Oh, atiné pinaka pamragan Buddha. Bener. Buddha sawu pang prasida puput. Nah. Pertiwi kelawan akasa pang nunggal. Ayo. Pang prasida paripurna, bebas. Hah? Benar, pinaka dalem sida karya.